Naitongnai lukurok haino hai nongno lamsogo The Voice of Tripura channel o. Tabuk himang application nwng bwskango sokpai tongo. Obo wngkha Kumari Moduti Rupsri Mukumu Banik. O banik songchajakha Kumari Moduti Rupsri Rwngsrwng Noklao, Poddobil, Khowai. Chini field correspondent bo i banigo tamung tong tamsok tong, aboni himang pli bo chwngno rohormani, abono norok chewi naitongdi. 76 Kumari Moduti Rupusri mela wngkha. Omo hwnkhe Poddobil school rwngnogo 2023 ni wngwi nai Choitro mas 14 tarigo tinini mela songchawi kha. O mela no naina bagwi kwrwng kwrwngni thaini borok rok phailaio oro. Beshirbak Tiprasa no bisi phaio, phalnai rok khe wanjwi bosongni borok, painai rok khe Tiprasa rok. Naidi belai borok kwbangma o mela o. Ayang uyang ni borok rok kwbangma juice phalai phalai wanjwi rok khe, cherai rok ni manwi phalai phalai ri phalo podre pod wngwi tongo. Abo hai mela. Borok kwbang kwbang school no Kumari Moduti. Wanjwi rok bahai bebsa khai naidi, belai wanma sisa. Chini borok khe painai mang, Poddobil amchaio mela o. Chini borok khe jotono painai, wanjwi rok khe phalnai. Hai khe mela khaio, borok bebsa khaio. Wanjwi rokni business hinwi mano mo mela kaisa. Karon agi o hwnkhe ekdin tongmani, takla hwnkhe tin din hinwi nai gusuna khaijak. Abo hai rokno chwng khwnakha. Obo hwnkhe Kumari Moduti Rupusri mela. Kwbangma borok rok norok phaio, wanjwi bo phaio, Tiprasa bo phaio. Tamokhe Tiprasa ni jaga o no wanjwi rok beshirbak phalnai rok ta. Painai khe chini Tiprasa rok. Nai naidi o school mato. Ayang uyang belai no phalai manjak. Painai rok aswkno bango. Dogan ma aswkno bango, bazar o tongo, yang school mat tongo. Ahai khe borok bazar khlai tongo. Nai mane lukurok.